TTAADC chongbari o chenkha BJP ni heavyweight candidate Bipin Debbarma, Bimal Kanti Chakma tei Padmalochan Tripura. BJP ni khakamung tongmani kwbang achukthai twiwi ADC hapango achuknani, phiyaba paithakni mangpili o nukjakha pherlaimung. Taklaini ADC chongbari o BJP ni khakamung tongmani kwbang vote mari baino ADC hapango achuknani hwnwi. O kokno uansugwino BJP borokni heavyweight candidate no rwjakha kaibrwi achukthai. O achukthai rokni bisingo kaisa wngkha Demsora Kochusora, aro candidate rwjakha BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma no. Koromsora o rwjakha Bimal Kanti Chakma no, Kathalia Mirza Rajapur o rwjakmani Padmalochan Tripura no. Phiyaba mungsa manyawi buksano kiphilnani nangkha BJP ni o khoroktham heavyweight candidate. Phiyaba 17 April salmario ADC chongbari lekhajakmani yagulo swrai swrai wngkha ADC hapango kwbang vote manwi Tipra Mothano hapango achuknani thangwi tongo hwnwi. Bureau Report, Chini Khorang.